Maabot hin por lo menos 216 nga mga public transport drivers ha bungto han El Llorente an malipayon nga nakarawat han ira fuel subsidy dida han ginbuhat nga payout kakulop Abril 13 ha El Llorente Covered Court. Personal nga tinambong han nasabi nga aktibidad hi Mayor Christine Cardona, kaupod hira Vice Mayor Junjun Conrada, ngan an mga miyembro han Sangguniang Bayan. Dida han mensahe ni Mayor Cardona, iya ginpahayag nga an pondo para hini nga fuel subsidy in tikang mismo ha supplemental budget han munisipyo, nga madagmit nga gin-asikaso nga gin-aprubaran han konseho. Ginhimo ini agod mabuligan an mga drivers nga dako an epekto han ira panginabuhi tungod han sige-sige nga paghitaas han presyo han gasolina. Iginpahibaro gihapon han alkalde an mga ginpapatuman nga austerity measures o pagtitipid han pondo han munisipyo agod magkamay-ada hin igaayuda para hit sugad hini nga mga programa. Gin-agat niya an mga drivers nga diri mawad-an hin paglaom ha luyo han pagsubok ha ekonomiya. Nagpasalamat naman hi Vice Mayor Junjun Conrada kan Mayor Cardona ngan ha bug-os nga konseho tungod han madagmit nga pag-aprobar hini nga ayuda. Naghatag gihapon hin halipot nga mensahe hi Konsehal Jesse Guab, an chairman han Committee on Transportation, mahitungod han importansya han sektor han transportasyon ha bungto. Hini nga programa nakarawat hin tag 2,500 an kada usa nga benepisyaryo. Presente gihapon han nasabi nga payout hira Konsehal Reynon Gunda, Honorable Marilyn Acas, ngan Honorable Melanie Bucar. Tikang diri ha syudad han Borongan, Julius Gilbert Malien, Eastern Samar News Service.